Къуръан чохь муха боху Дала: «Ала, самадовлуш ву, ладогӀа аша». Цхьа боккха болх шена тӀехь ала волуш хилча, Делан калам Ӏадатах Ӏадат ду-кх, ала олуш. И бохург ду аьлча, ала, самадовлуш ву, ладогӀа аша, боху маьӀна ду цунна. «Ала инна би зикриллахи татмаиннул къулуб», аьлла Къуръан чохь Дала. Боккъала а, оцу дегнашна хуьлуш болуш болу синтем Дела хьахорца бу шуна. И Дела хьахорца бен хуьлуш бац шуна оцу дегнашна синтем. Цундела оцу тӀарикъато, Дела хьахоро, вай эвлаяаш хьабеана болуш болчу балхо, Илсхан-Юьртарчу шайхо, Дала къайле тойла цунна, Хьаьжас аьлла олура баккхийчара: бераш, кхана догӀу долчу къематдийнахь хӀокху Дела хьахоралла а боккха болх оцу маьхьшар арабахахь, ша шуна пуьчаш боьттинарг ву шуна, аьлла олура Хьаьжас. Бераш, хӀокху Дела хьахоралла а доккха хӀума кхана догӀу долчу къематдийнахь оцу маьхьшар ара догӀург хилча, валлахӀи, ша Делах дуй ма боу шуна, дийнахь тем хир ма бацара шен, буьйсанна наб хир ма яцара шен, аьлла олура баккхийчара Хьаьжас. Оццул чӀогӀа эвлаяашна доккхох дерг а, дезох дерг а, дуьненна а, эхартна а вайна пайдехь дерг а хӀун ду шайна Дала хаийтина дера, цара вайна и хьахьеха гӀиртина-кх. Цундела пайхамара а, Делан салам хуьлда цунна, муха боху цу хьокъехь, тӀаккха оцу сица, оцу Дела хьахорца цо вай кийрара, хӀинца Къуръан чохь Дала муха элира, тӀаккха Дала хьарам до шу тӀехулахь йолуш йолу, шарӀехь ца мегаш долуш долу ирча хӀуманаш, гучахь аша лелош долу къайлахь дерш. Къайлахь дерш хӀун ду элира вай? ХьагӀ ю элира-кх, хьагӀ ю, гамо ю. ТӀаккха тӀехула хьо мел чӀогӀа нисса а велла, духарца нисса а велла, тӀаккха хьо дӀахӀоттарх, оцу кийрахь долуш хӀуманца хьо цунна дуьхьал тӀом беш ца хилча, хьо цунна дуьхьал гӀерташ ца хилча, кийрархьара цо юххе хало ю тӀоларчул а. ХӀунда аьлча тӀоларниг вай хьалха даим ма-аллара, керстаний, мунафикъий нислуш ю шен тӀехула. ТӀе ма хьаьжжинехь, тӀаккха хаза духар а доьхна, дӀа ма хӀоьттинехь, тӀаккха, амма кийрахь йолуш йолу харцо иза Дела хьахоро бен йохош яц иза. Цундела пайхамара а муха боху шен хьадисехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ла тахьасаду ва ла танажашу ва ла табагӀаду ва ла тадабару». ГӀовший хьагӀнаш ма е аша, гӀовший тӀаккха гамонаш ма лелае аша, гӀовший оьгӀаз ма эгӀа шу, гӀовший бакъаш ма дерзаде аша. «Ва ла ябиӀ баӀдукум Ӏала байӀи баӀд». Цхьана бусалба стага бийцина болуш болу меха тӀе вукху бусалба стага мах ма бийца аша. «Ва куну Ӏибадаллахи ихвана». Вежарий а долуш, бусалба а долуш, гӀовший Делан лайш хила шу. Бусалба стаг бусалба стеган ваша ву шуна. Бусалба стаг бусалба стагана зулам а дийр дац шуна, я цунна эшпаш буттар бац шуна цо, я и сийсаз а лорур вац шуна цо. Иза а аьлла пайхамара, Делан салам хуьлда цунна: «Ат-такъва хӀахӀуна, ат-такъва хӀахӀуна, ат-такъва хӀахӀуна», аьлла, кхузза ишар дира аьлла пайхамара. Делах кхерар хӀокху меттехь ду шуна, Делах кхерар хӀокху меттехь ду шуна, Делах кхерар хӀокху меттехь ду шуна, аьлла. Пайхамара ца аьлла, Делах кхерар тӀехулахь ду, Делах кхерар хьан духарца ду, Делах кхерар хьан можаца ду, ца аьлла пайхамара. Пайхамара муха аьлла, Делах кхерар. Иза садис суннатах ду, духар леладар суннатах ду, коьртахь хӀума лелаяр суннатах ду. ХӀинца цхьаволчо олу, тӀаккха коьртахь хӀума ца лелийча а мегар ду. Вай нохчийн Ӏадатехь, цӀаллиг цӀа, вай бусалба динехь, вай бусалба дин тӀеэцале а, нохчийн Ӏадатехь деана дац боьрша стага коьртахь хӀума а йоцуш лелар. Эхь лоруш хилла ду иза. Пайда боцуш лоруш хилла ду иза. Бусалба динехь а, бусалба дин вай дезаш хилча, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, коьртахь хӀума йоцуш вийцина цхьа меттиг яц жайнахь. Хьаж долчу заман чохь бен. Хьаж дечу заман чохь массарна а коьртара хӀума дӀаяккхара тӀехь долу дера, цигахь коьртара хӀума дӀайоккхуш хилла пайхамар, кхидӀа мел йолуш йолчу заман чохь, шен хӀусамехь хилча а, нахана юкъахь хилча а, маьждигехь хилча а, тобанца хилча а, Ӏибадат дечу меттехь, массо а меттехь пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, дийцина муха ду, пайхамар куц дуьйцучу меттигехь пайхамара тӀаккха коьртахь хӀума йолуш хилла хилара и ду билгалдеш дерг. Цундела тӀаккха пайхамар муха аьлла, Делах кхерар даг чохь ду шуна аьлла-кх, ишар дина цига, Делах кхерар. Цундела и дог нисдеш дерг, тӀаккха и дог Дела реза волуш долчу некъа тӀехь нисдеш дерг юха тӀаккха хӀун ду аьлча, иза Дела хьахор ду-кх, иза тӀарикъат ду-кх, тӀарикъат Ӏалашо и ю-кх, и тӀарикъат дахьаш баьхкина болуш баккхийчу эвлаяийн, элчан некъ вайна хьоьхуш баьхкина болуш болу церан Ӏалашо и хилла-кх.